La tarea de un esclavo que se precie debe hacer ni más ni menos lo que yo hago, tomarse con prontitud y alegría las órdenes de un amo. Porque un esclavo que quiere servir de corazón a su amo debe atender lo primero a lo del amo y luego a lo suyo. Por ejemplo, si yo quiero dormir, pues duermo, pero duermo que soy pensando en esclavo. Y cuando es el amo esclavo de un amor que lo esclaviza, como es el caso de mi amo Licónides, ¿qué debe de hacer el esclavo? Pues el esclavo no debe de empujarlo donde se precipita. Él, el esclavo, tiene que adivinar las órdenes de un amo como si se las leyera en la frente. Pues el caso es que mi amo, el joven Licónides, está enamorado de la hija de ese pobretón, de Euclión, y se ha quedado hecho unos zorros cuando se ha enterado de que hoy mismo se la dan en matrimonio a la Omega Doro, su señor Nido. Entonces me ha dicho que me quede aquí a dar una vuelta y si me entero de algo, que se lo cuente. Al bosque de la buena fe. Dioses inmortales, ¿qué acabo de ver al viejo ese? Que tiene una olla en la mano y que se va al bosque de la buena fe. Pues yo ahora mismo me voy a seguirle a ver si soy capaz de hacerme con la olla. ¡Mala suerte! ¡Mala suerte! ¡Un cuervo negro me ha arrancado en el hombro! ¿Dónde puedo esconder yo mi olla? Ah, por bosque de Silvano. Que me muera de mala muerte si yo no le tiendo una trampa al viejo ese. Yo tengo que hacerme con la olla, sea como sea. He visto que se ha ido al bosque de Silvano. Me voy a voy a adelantarle, me voy a subir a un árbol y le voy a arrebatar la olla. Ya te lo he explicado, mamá. Ya lo sabes todo sobre mí. Asiento con la hija de Euclión, que es adorable. Jamás he amado a otra como ella. Ay, qué chiquillo, pero no debiste hacer aquello que hiciste. Eso estuvo muy caro que te feo. Ya, mamá, ahora te ruego por lo que más quieras. Ve a hablar con el tío Megadoro. Ya sabes que mamá hace todo lo que quiere. Estoy más que segura que conseguiría de tu tío lo que me has pedido. Si es cierto que no violaste a ese tío, a esa muchachita estando un poco bebido. ¿Podría mentirte a ti, madre mía, en tu misma cara? ¡Ah! ¡Ah! ¡Me duele! ¡Estoy rompiendo agua! ¡Me duele! Vamos, hijo, ven, que no he de salir yo antes de que comience a Yo soy el rey gran... Yo soy el gran rey Filipo. ¿Qué digo? Yo soy más rico. Pues resulta que cuando llegué al bosque de Silvano y me subí a un árbol, vi que el viejo escondía su olla. Y entonces, cuando se fue, cogí esta olla llena de oro. Y vengo aquí corriendo para que el viejo no me pille. Parece que tarda. ¡Mi olla! ¡Me han matado! ¡Mi olla! Mío. ¡Tú! ¡Sé que lo tenéis! No sé dónde está mi olla. ¡Mi olla! ¡Yo me mato! ¡Vivan los inmortales! ¡Qué alegría más grande me habéis dado, dioses! ¿Quién hay en Atenas ahora mismo más rico que yo? Pues resulta que como tengo una olla llena de oro, pues yo tengo la vida resuelta. ¡Oh, amo! Oye, che, para el cuatro. ¿Qué has dicho? Bueno, no sé si decirte, amito, que hoy he encontrado una cosa de cierto valor. Yo pensaba repartirla contigo a cambio de la libertad. ¿Qué has encontrado? Pues he encontrado una olla llena de oro. ¿Cómo? Bueno, se la ha robado al viejo ese, a Euclión. Dame la olla. ¿Qué olla? Pero si yo no he encontrado ninguna olla, todo era una broma. ¿Que me des la olla?
¿Pero de dónde voy a sacar yo una olla? De la olla de la que estabas hablando antes. Pero amito, ¿sabes que a mí me gusta tirarme faroles y que todo era una broma? O me traes la olla o te mato aquí mismo y voy yo a por ella. Chiquillo, ¿cómo lo va a matar? El trómulo, cariño, hazle caso al señorito. Dame la olla. ¡Ay, la virgen! Ya traigo yo la olla, pero deja al muchacho. ¡Que me dé la olla! ¡La olla! ¡La olla! ¡La olla! ¡La olla! ¿De qué me estás hablando? Es de la olla de la que estábamos hablando antes. Ahora mismo te la vamos a traer. ¿Qué me dices tú ahora, tú antes? ¡Qué escándalo, por polo! Amigo mío, no hay apenas un día como este, puesto que de momento a nadie hemos matado, ni ninguno ha muerto, ni ha llegado la sangre al río. Porque el río está bien lejos, más la desgracia de la pobre Fedria, más el garrotazo de mi cabeza, no sé. Tengamos la fiesta en paz. ¡Pitódica! ¡Acompaña a Estróbila por esa dichosa olla! A mandar, por nada del mundo me perdería yo a la boda de mi amito. ¡Yo me voy con ellos! Te queda aquí como rehén. No pases cuidado ni receles, tío. Que yendo con ellos, Pitódica, no habrá ningún problema. ¿Sí? ¡Haz salir ya la novia! Y a esa hermosura de criatura con lo que os hemos enviado. Y hazle con los dioses. ¡Está afilada! ¡Saca a la niña y al hijo! A ver si están preparados. Estamos terminando de arreglar a la novia. ¿Verdad que es encantadora, mamita? Y que lo digas, hijo. ¡Venga ya! ¡Está afilada! ¡Ya vamos! Doble trabajo, para una olla en un día de boda. ¡Qué emoción, mamita! Es todo muy bonito. Y como el hijo se parezca al padre... Bueno, también cuenta que con lo del hijo y la boda de la niña nos lo repartimos todo en una sola ceremonia. Y el dinerillo, pues menos, ¿verdad? ¡Qué buen mozo te llevas, vergonzosilla! La que te lleva soy Durantón. Y yo que la creía más virgen que Minerva. Vengo a pedirte perdón y a declararte mi más sincero amor. Lo que tú me quitaste, ahora no lo puedo dar. Mediante comediante, ¿no me hablaste tú así cuando hace 9 meses vas a saltarte en aquel turbido bosque y dejaste las semillas que ahora yo llevo en brazo? Toma, esta fila, acaba de mearse. Pero ya aquel poeta y un poquito el amor, la comedia en boda quisieron terminar, te hace como fotos y en casa me la vas a pagar. ¡Ay, qué bien habla la niña! Vale, seré por siempre tu esclavo. La tallada de besitos y de flores. ¡Qué niñero, hombre! Anda, que si fuera por ti, hasta todos los días, niño meao. Ahora, repetir. Ubi tu gallo. Ubi tu gallus. Ego gaya. Ego gaya. Ubi tu gaya. Ubi tu gaya. Ego gaya. Momento, un momento, un momento. Que los que han ido a buscar la olla ven hostal y se han perdido la ceremonia. Que se han perdido la ceremonia. ¡Mi olla! ¡Mi olla! ¡Mi olla! Icónides y Fedria se han casado. Yo conseguí lo que me proponía. Venador y su hermana, con una chica pobre, aún siguen proyectando un matrimonio. De Pitódica, Combia y Estróbilo, nada se ha vuelto a saber aquí en Atenas. El viejo Crión murió al fin resignado a no encontrar su olla. Pero aún después de 2000 años, por allí en los infiernos, se oye discutir al nieto y al abuelo sobre el paradero de la famosa olla. Quis mea aulan habet. ¡Mi olla! Y ahora, espectadores, si a vuestro juicio la comedia lo merece, aplaudid, aplaudo.
gracias por tu paciencia y tu trabajo con nosotros, por todas las tardes que has estado con nosotros, y que queremos que el año que viene sigas aquí con nosotros, y que en este año, si algo hemos aprendido, es que no hay que abandonar las cosas, que siempre se puede seguir adelante.